Hello boys. Je 5:41 ráno a čaute. Je 5:40 ráno a ja sa chystám rovno na prvý tréning s jednou klientkou a dneska bude veľmi zaujímavý deň. Inak, vítam vás pri ďalšom vlogu. Wake up to a cloudy day, dark rolls in and it starts to rain. Strašný debak sa mi spravil na zase. Ale nevadí, prežívame nejak. Viete čo mám najradšej na takýchto skorých ranných tréningoch? Že vás to neskutočne zobudí do tohto dňa a je to ako taká dávka poriadneho espressa. Kvalitného, veľmi kvalitného. Super, skúste to. Ja som si pozeral rozvrh a s Martinkou teraz ráno o 6:00 máme v podstate split, máme spolutnú časť tela, čiže pôjdeme nožky. Martinka je klientka, ktorá nechodí na osobné tréningy a spolu ešte len začíname. Máme za sebou také 3-4 tréningy, takže uvidíme. Viete, čo je najkrajšie na týchto ranných hodinách? Že idete do gymu 5:45, ale to už reálne niekto je. Bráno Majka, bez na videjku. Čau. Taký vlogík robíme, vieš, od rána. Cause I've seen enough of it, heard enough of it, felt enough of it, had enough of it. I am so freaking bored, nothing to do. Ranná káva, ňam. Summoned for a special occasion. I stay ready cause destiny impatient. Changes, I've been seeing changes. If you talking fire then we speak the same language. Rah. And mine don't ever get extinguished. Could count my friends on one set of fingers. And they trying to cut the supply, but my energy is at an all-time high. Coming up, I'm coming up. Feel the rush, I feel the rush. If this ain't legendary, what you call it? I said if this ain't legendary, what you call it? Feel the vibe, I feel the vibe. Extra live, I'm extra live. And I don't need improvement. Fell asleep, a man woke up superhuman. Zatáčim do špičiek. No, poď aj ideš. The pressure building like it's trying to bust a pipe. Chaos don't take a day. Ináč borci, keď odcvičíte silový tréning, odporúčam si nedávať hneď proteínový prášok alebo teda šejkovať nejaký proteín hneď po tréningu a spať to do seba. Celkom zbytočné, pretože keď ty cvičíš silový tréning, tak telo rýchlo spotrebuje glukózu zo svojej krvi a tým pádom tvoje telo, čo potrebuje po tom silovom tréningu, je v prvom rade doplniť tú glukózu. Čiže ty keď si dáš vlastne proteínový prášok, hneď si ho našikuješ a vypiješ, tak čo tvoje telo urobí, že tú bielkovinu premení na obyčajný cukor, na glukózu a tvoje telo vlastne doplní najprv tú glukózu. Takže ty reálne z tej bielkoviny máš veľmi málo a je to ako keby si vyhadzoval proteín do koša, pretože glukóza je v podstate cukor, čo máš doma. A preto odporúčam po tréningu si vždycky dať nejaký banán, hej, to je tá taká zdravšia forma tej glukózy, alebo nejaký keksík, nejaký ten cukor do svojho tela, aby si tú glukózu vyrovnal v krvi, aby si ju doplnil.
keď je hoďka po tréningu, potom si správaš nejaký proteínik, potom si dáš nejaké bielkoviny do svojho tela a vtedy to má zmysel. Ooh, you're so obsessive, send another desperate message. On your knees, I got you begging, I forgot I meant to mention, yeah. You ain't nothing when you tryna be slick. You ain't nothing but my hounding ass bitch, yeah, yeah. Ooh, lately, you bitch like crazy. Love me, hate me, you the one who chased me. Hey, you feel it? I'm chillin', I'm about to start a chain. You the biggest bitch living, I don't take it lightly. I'm speaking politely, I don't need a mouthpiece. Tretia káva. Tento chlapík ma nutí piť kávy. Čo na to povieš? Kofeín je neuroprotektívny. A zdravý. A teda piatok môžeš okrem do obedia. Nie, ja môžem aj do obedu. Ja celý piatok máš voľný. O 6 ráno Ja som to máš Harčime. To je Martinka. Áno. A o 7 ja môžem byť tu už, 7:15. Dobre. Takže máme na dnes odcvičené. Akurát odchádzam z Effect Fitu. Pozrel som si tréning kolegu a potom som si s ním ešte zacvičil. Takže máme na dnes vybavené, odcvičené a o chvíľku sa ide variť. I go to the beat of my own drumming. Why you keep saying I owe something to you? No, nothing I owe, nothing to you. I see someone who owns nothing. Taste my cleat, say me smell a retreat, say say it defeat, say I said say it defeat, say Ooh, you so obsessive, send another desperate message. On your knees, I got you begging, I forgot I meant to mention you. Welcome to Forever, man. Let's go. Come on. This forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Go. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J.O. N to the easy E. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance, but his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat. The air apparent. Really, I've never been better. Legacy. This is forever. All the more times I've been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Yo, we're just leaving. I think about time that somebody go get on their coat. You know I got all that anthem. Come back in. What you call that add-on? Got anthems and bands with masters. Getting them right like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend. He never gon' die. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Just making sure that you know why. Because this is forever.